Herkese merhaba, ben Hasan. Türkçe öğrenen yabancılar için açmış olduğum Let's Speak Turkish kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda 2 haftada bir sizler için seçmiş olduğum farklı konularla alakalı podcastler hazırlıyorum. Türk kültüründen Türkiye'de yetişmiş ünlü kişilere, Türkiye'de bulunan önemli tarihi yerlerden Türk diliyle alakalı konuları. Ayrıca kişisel gelişim konularından ilginizi çekebilecek teknolojik konulara kadar farklı konularda sizlere bölümler hazırlıyorum. Amacım Türkçe olarak dinlediğiniz bir konuda anlama kapasitenizi arttırmak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Let's Speak Turkish kanalı sadece 2 yaşında. Şu an yaklaşık 30 farklı ülkede dinleniyor. Kanalın abone sayısı gün geçtikçe artış gösteriyor. Tahmin ediyorum ki kısa bir süre sonra toplam 500 abone rakamına ulaşacağız. İşte bu nedenle bugün yapacağım bölümle bu başarıyı bir nevi kutlamak istiyorum. Bugün sizlere özel bir bölüm hazırladım. Türkçenizi geliştirmek için podcastleri nasıl kullanacağınıza dair ipuçlarını ve püf noktalarını konuşalım istiyorum. Konuyu 4 ana başlık altında incelemeyi planlıyorum. İlk olarak podcastlerin dinlediğinizi anlama konusunda nasıl yardımcı olduğunu göreceğiz. Sonrasında podcast dinlemenin kelime dağarcığınızın zenginleşmesine nasıl fayda sağladığını göreceğiz. Son olarak da konuşma ve yazmaya olan faydalarını anlatıp bölümü tamamlamayı planlıyorum. Konuya giriş yapmadan önce bir konunun altını çizmek istiyorum. Bugün anlatacağım tavsiyeleri sadece benim podcastleri dinlerken uygulamayın lütfen. Hatta Türkçe için çok farklı kişilerin hazırlamış olduğu farklı podcastleri dinlemenizi tavsiye ediyorum. Böylece daha farklı aksanlara sahip kişileri dinlemiş olacaksınız. Ayrıca şunu hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Türkçe öğrenmenin bir yarış olmadığını unutmayın. Çünkü insanların farklı hedefleri ve farklı amaçları vardır. Diyelim ki halihazırda Türkçe konuşulan bir şirkette çalışıyorsunuz ve iş arkadaşlarınızla yaptığınız konuşmalarda kendinize daha fazla güvenmek ve akıcı bir şekilde konuşmak istiyorsunuz. Belki de Türkiye'ye hiç gitmediniz ve sadece kendi merakınız için Türkçe öğreniyorsunuz. Yani sonuç olarak herkesin kendi hedefleri vardır. Bu nedenle biraz sonra önereceğim her şeyi yapmanız gerekiyormuş gibi hissetmemelisiniz. Halihazırda Türkçe bir podcast dinlediğinizi göz önünde bulundurarak varsayacağım tek şey konuşulan Türkçeyi daha iyi anlamak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek istediğinizdir. Dolayısıyla biraz sonra anlatacaklarımdan size faydalı olacak olan tavsiyeleri dikkate alırsanız amacınıza daha hızlı bir şekilde ulaşmış olursunuz. Hadi yavaş yavaş konuya giriş yapalım isterseniz. Podcast için play tuşuna bastınız ve dinlemeye başladınız. Bu arada podcast dinlemenin en güzel yanı aynı anda başka bir işi de yapıyor olmanızdır. Örneğin araba sürerken bir podcast dinliyor olabilirsiniz. Ya da mutfakta yemek hazırlarken dinleyebilirsiniz. Ya da örneğin bir parkta koşu yaparken de bir podcast dinleyebilirsiniz. Ama eğer amacınız dinlediğinizi anlama kapasitenizi arttırmak ise bazı şeyleri farklı yapmanızı tavsiye ediyorum. Kullanılan dilin sesine ve konuşmacı tarafından kullanılan kelimelerin seçimine daha fazla dikkat etmeye çalışın. Ayrıca telaffuzun da çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum. En başta mükemmel bir telaffuzunuz olmaz diye düşünüyorum. Ama seslere daha konsantre olursanız ve bazı kelimelerin telaffuzunu kendiniz yapmaya çalışırsanız emin olun zamanla telaffuzunuz daha iyileşecektir. Şimdi ise podcast dinlemenin kelime dağarcığınızı nasıl zenginleştirebileceğini konuşalım. Az önce söylediğim gibi konsantrasyonunuzu arttırarak daha fazla kelime öğrenebilirsiniz.
Eğer bir başka aktiviteyle birlikte podcast dinliyorsanız belki de bazı kelimeleri öğrendiğinizi düşüneceksiniz. Ama onları kullanmadığınız zaman sizin için bir şey ifade etmez maalesef. Dolayısıyla sizin için aktif kullanılan kelimeler grubuna giremez. Yapmanız gereken podcast'i dinlerken veya dinledikten sonra duyduğunuz yeni kelimeleri bir deftere not almak. Hepinizin bildiği gibi podcastlerimin hemen hemen hepsinde transkript bulunuyor. Transkript ile birlikte dinleyip size yabancı gelen kelimeleri belirleyebilirsiniz. Sonra bu kelimelerin bir cümlede nasıl kullanıldıklarını inceleyebilirsiniz. Şimdi bir adım daha ileri gitmenizi tavsiye ediyorum. Bu kelimelerin Türkçe anlamlarını ve kendi dilinizdeki anlamlarını çıkartabilirsiniz. Sonrasında bu kelimeleri kullanarak kendi cümlelerinizi yapabilirseniz tadından yenmez. Şimdi az önceki cümlede kullandığım tadından yenmez ifadesi bir şeyin tarifsiz derecede güzel olduğunu ifade eder. İşte bunun gibi ifadeleri podcastlerden yakalayabilirseniz sizin için bir ileri seviyeye atlama zamanı gelmiştir aslında. Kelime konusunda bir başka önemli nokta ise öğreneceğiniz kelimeyi kullanıp kullanmamanızdır. Diyelim ki avcılık konusunda bir podcast dinliyorsunuz. Orada zıpkın ile balık yakalamaktan bahsediliyor. Eğer balık avlamakla ilgi alanınız değilse zıpkın kelimesini o an için öğrenseniz bile sonra kullanmayacağınız için unutabilirsiniz. Bu nedenle size tavsiyem daha çok kullanacağınız kelimelere odaklanmanız. Şimdi ise podcast'in diğer faydası olan konuşma bölümüne geçelim. Belki daha önce podcast'in konuşmaya faydası olduğunu düşünmüyordunuz. Ama biraz sonra vereceğim ipuçları ile ikna olabilirsiniz. Orta seviyedeyseniz bu tavsiyem sizi daha çok ilgilendiriyor. Sesinizi kaydetme alışkanlığı edinmelisiniz. Mesela dinlediğiniz bir podcast'in özetini anlatabilirsiniz. Ama burada kendi kelimelerinizle bir özet yapmaya çalışın lütfen. Tabii transkripten faydalanabilirsiniz. Duyduklarınızı sesli bir şekilde söyleyin ve sesinizi kaydedin. Bu Türkçenizi geliştirmek için özellikle iyi bir adımdır. Çünkü uzun diyalogları dinleyebilmek ve kilit noktaları çıkarabilmek her iş ortamında değerli bir beceridir. Şimdi ise telaffuzunuzu iyileştirmek için bir başka tavsiye. Transkripti alın ve sesli bir şekilde okuyun. Sesinizi kaydedin. Sonra orijinal podcast ile kendi sesinizi karşılaştırın. Böylece telaffuz hatalarınızı fark edeceksiniz. Bu sayede hatalarınızı düzeltebilirsiniz. Normalde ana dili Türkçe olan birisiyle konuştuğunuzda karşınızdaki kişi sizin telaffuz hatalarınızı çoğunlukla düzeltmez. Bu metotla hatalarınızın farkına varacak ve kendiniz düzelteceksiniz. Podcast'in konuşmaya olan faydası için kullanmanız gereken bir diğer teknik ise gölgeleme. Eğer gölgeleme tekniğini daha önce hiç duymadıysanız hemen anlatayım. Anlatıcıdan hemen sonra söylediklerini aynen kopyalama tekniğidir. Bu metot birçok dili konuşan poliglot kişilerin uyguladığı çok geçerli bir metottur aslında. Bu metodu her gün 10-15 dakika uygularsanız konuşmanız inanılmaz düzeyde değişecektir. Bunun için isterseniz beğendiğiniz bir podcast'in 5 dakikalık bir bölümüyle başlayın. Hatta ilk başlarda 2 dakikalık bölüm ile başlayabilirsiniz. Telaffuzunda zorlandığınız kelimelerin olduğu bölümü seçebilirsiniz. İlk olarak anlatıcıyı dinleyin. Sonrasında transkript yardımıyla siz de tekrarlayın ve sesinizi kaydedin. Sonrasında dinlediğinizde zorlandığınız kelimeyi daha kolay söylediğinizi siz de fark edeceksiniz. Hadi şimdi de son bölüme geçelim. Podcast'in yazmaya olan faydalarını konuşalım. Aslında bu konuşma ile alakalı az önce verdiğim tavsiyeler ile birebir aynı. Burada ise yapmanız gereken duyduklarınızı bir yere yazmak.
duyduklarınızın bir özetini yazabilirsiniz. Ya da kendi düşüncelerinizle ekleyebilirsiniz. Unutmayın ki bir dilde yazmak, fikirleri oluşturmak ve söylemek istediklerinizi yapılandırmak için çok önemli bir araçtır. Ayrıca yazmanın konuşmadan farkı not alırken size düşünme fırsatı tanımasıdır. Bilirsiniz, konuşurken düşünmeye daha az vaktiniz vardır. Tamam. Bunlar Türkçenizi geliştirmek için podcastleri nasıl kullanacağınıza dair en iyi ipuçlarım ve stratejilerim. Ben podcastlerin bir dili öğrenmede çok etkili olduklarına inanan birisiyim. Ve bunu şiddetle savunuyorum. Umarım bu tür tavsiyelerim sizlerin Türkçe ile olan yolculuğunuzda faydalı olmuştur. Şimdi bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi bilmek istiyorum. Ne kadar zamandır Türkçe öğrenmek için bir podcast dinliyorsunuz? Burada bahsetmiş olduğum stratejileri daha önce kullandınız mı acaba? Peki bu stratejilerin faydalı olduğunu düşünüyor musunuz? Tüm bu soruların cevapları için sizleri yorumlar kısmına bekliyorum. Ayrıca eğer kanalıma abone olursanız toplam 60'a yakın birbirinden farklı konuda yapmış olduğum podcastleri dinleyebilirsiniz. Ayrıca bölümün sonunda transkripte ve önemli kelimelerin açıklamasına da ulaşabilirsiniz. Podcastlerin hemen hemen hepsinde Türkçe altyazı bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Ayrıca Türkçe hariç toplam 6 dilde altyazıya ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olma konusunda henüz karar veremediniz ve bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız bu durumda bu bölümü beğendiyseniz bir like veya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için en fazla yarım dakika sürecek olan bu süreç kanalımın daha fazla Türkçe öğrenen kişiye ulaşmasına yardım edecektir. Ayrıca yüzümde ufak bir tebessüme de neden olacağını hatırlatmak isterim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın.